sinta nogoijjó. E kaháni yián luwa giyé dé Injil Córifor síyara Motittú, 6 lombor rukú, 25ottú lóti 34 lombor ayat. Edde Lukas 12 lombor rukú, 22ottú lóti 34 lombor ayat. Ísaye manúic ókkolóre hoódde, Tuáñra ki háiba, yáto ki fiíba hoói zindigillá sinta nogoijjó. Ar gaat ki findíyum hoói gaallá sinta nogoijjó. Zindigi ki hánattúaró muillo noóne? Ar gaa ki hoorottúaró muillo noóne? Asmanor faikká ókkolóre uzu báfi soó. Ítara noó cíñçe ar noó da, edde gudamot zomaiyó nogoré. Toóu tuáñrár jonnotor bafe hítararé hába. Tuáñra ki ítarattúaró muillo noóne? Ar tuáñra kiyólla hoorollá sinta goró? Bilot barí uçédde fúlginór uzu soó. Híine noó meénnot goré ar noó haçe. Montor aññí tuáñráre hoóir, baáñcca Solomane híbar toongiri beggín loi úddua iín eggúa dóilla háñzai nófaré. Zodi Allaye aijja bilot asé ar hailla oinot félai diyá zade kéróre endila gorí háñza, ó hom biccáci ola ókkol, híbaye tuáñráre aró hotó háñzaibo fán lar. Hétolla aññí tuáñráre hoóir, tuáñra ki háiba, ki fiíba, edde ki findíba hoói sinta nogoijjó. Kiyólla hoilé nabiccáci ókkolé yó híin beggúnollá sinta goré. Tuáñráttu híin lagedde hían tuáñrár bíostor bafe zane. Hétolla tuáñra age Allar raijjor baabute edde híbar moncá mozin goríbolla talacot táko, baade e sis iín beggín tuáñráre diya zaibou. Hétolla tuáñra aiyédde haillallá nobáfiyo, kiyólla hoilé haillar dinollá haillar dine báfibou. Fottí dinor duk fottí dinollá kafí. E kaháni yiánottú añára cíki fari dé, ki háiba ar ki fiíba edde ki fiñdíba hoói sinta goráttu aró Allar raijjor baabute edde híbar moncá mozin goríbolla talacot tákon zoruri. Ar íbar hoor dóla ói. Ó da. Hé? Ar